Hai ripengrang, na·simang sakantikon changsate angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Dakemna da·alba anga mejao ka·atgipa niji bang·kerangan dongkuengachim. Ua exercise 6A-ni question number 1-ni sub number 5 aro number 6-ko na·simangna da·o ka·e mesokatna gita am·enga. Dakemna jerangan meja batanggimin video-rangko na·simang nikkujachim, na·simangna anga link-ko description-o on·atgen, na·simang playlist-niko check ka·e nina gita man·gen mo. Dakemna da·o an·ching hai ia question number 5-ko joljol a·bachengskana. Exercise 6A. Question number 5. Ia 2-ni ne solution. Given. An·chingna maiko maiko on·soahana, DB 9 centimeter aro AE 8 centimeter aro AC 20 centimeter aro an·ching AD-ko am·na gita nanggen. Given an·chingna maiko maiko on·soahana. AD 2.4 centimeter, AD ong·jachim. DB 9 centimeter aro AE 8 centimeter, AC 20 centimeter aro an·ching maiko am·na gita nanggen, AD-ko am·na gita nanggen mo. Dakemna anga iano triangle draw ka·atna, na·simang exam-o triangle-rangko draw ka·engo na·simang, na·simangni scale-rangko jakkale draw ka·bo. Anga de uno na·simangna ma·sina gitasan draw ka·e mesokatenga. Unigimin na·simang exam-rango draw ka·engon scale-rangko name jakkalema draw ka·bo mo. Dakemna ABC ia triangle ong·a aro DE parallel BC mo. Dakemna an·chingna on·soaha DB, DB an·chingna beta on·soaha 9 centimeter. Aro an·chingna AE on·soaha 20, AE an·chingna on·soaha 8 centimeter, AE beta on·soahana 8 centimeter. AE mo. Dakemna AC an·chingna on·soaha 20 centimeter. Dakemna an·ching maiko am·na gita nanggen, AD, ia AD-ko am·na gita nanggen an·ching mo. An·ching da·o joljol ka·angskanok. Since DE parallel BC, AD by BD equal to AE by AC. Dakemna an·ching AD-ko an·ching am·na gita nanggen. Dakemna BD an·chingna on·soaha 9 centimeter aro AE an·chingna on·soaha 8 centimeter aro AC, AC dongaba mo. Dakemna an·ching AC minus AE ong·genba mo, an·chingna AC on·soaha 20 centimeter aro minus AE on·soaha an·chingna 8 centimeter. AC minus AE ong·genba mo, 20 minus 8 ong·gen an·chingna. Dakemna an·ching hai iano joljol ka·aina mo. AD by BD equal to AE, AC minus AE. Dakemna nibone. Ia AC ba mo. AC an·ching on·soa 20 centimeter. Dakemna AE an·ching on·soa 8 centimeter. Dakemna AC minus AE ong·genok mo. An·ching da·ode iano value-rangko gapatna gitasa nangendok, ia an·chingni value-rangko on·soaha. An·ching BD on·soaha 9 centimeter. AD divided by 9 equal to an·chingni AE on·soaha 8 centimeter. Aro AC an·ching on·soaha 20, aro minus AE de an·chingde 8 mo. Dakemna da·ode AD divided by 9 equal to 8. An·ching ia 20-niko 8 minus ka·genchim ong·ode 12 dongkugen mo. Dakemina da·alde iaming ia dakemina aro iaming ia dake an·ching cross multiply ka·gnok. Dakemina da·ode 12 AD equal to 9 into 8 de betana 72 ba mo. Dakemina AD uchibak ong·gen, dakemina 72 divided by ia 12. Dakemina an·ching iakora baitachi cut ka·na gita man·gena. An·ching iako cut ka·genchim ong·ode 6-chi cut ka·na gita man·gen mo. Dakemina da·ode 6 centimeter ian answer ong·aihane. Dakemina an·ching ia AD ba mo, an·ching ia AD kam·na gita nanga. An·ching ia AD kam·na gita nanga, ia AD-ra baita ong·ahana, 6 ong·ahaba mo, 6 centimeter mo AD. Dakemina ian answer ong·aihane. Na·simang name nirikbo aro na·simang gate ra·rikbo mo. Aro na·simang ma·sijagenchim ong·ode video-ko changni changnibo, unode na·simang ma·sina gita man·aigen. Dakemina an·ching da·o ia question number 1-ni sub number 5-ko ka·manaha, da·o an·ching ia sub number 6-ko ka·angsikanahai. Da·o an·ching ia sub number 6-ko ka·angna. Exercise 6A-ni, question number 1-ni sub number 6 mo. Solution. Dakemina an·chingna on·soha given. An·chingna maiko maiko on·sohana. AD equal to 2.4 centimeter aro BD 3 centimeter aro AE 3.75 centimeter aro an·ching maiko am·na gita nanggen ino. An·ching AC-ko am·na gita nanggen mo, AC. Dakemina an·ching ia AC-ko am·na gita nanggen, anga ino triangle draw ka·atna. A, B, C, aro D, aro ia E mo. Dakemina an·ching on·soha AD, ia an·chingna AD on·soha 2.4. Ia an·chingna AD on·soha 2.4 mo an·ching, aro BD an·chingna baita on·sohana 3 centimeter. Iane. Dakemina an·chingna AE on·soha, AE an·chingna on·soha 3.75. Dakemina an·ching AC-ko am·na gita nanggen mo, ia AC. Iani ro·ara badita ong·achim iako an·ching am·na gita nanggen. Since DE parallel BC. AD by DB equal to AE by AC. Dakemina an·chingna AD, an·chingna AD on·soha 2.4. Aro DB, an·chingna DB on·soha 3 centimeter. 3 centimeter aro AE, an·chingna AE on·soha 3.75. Aro an·ching AC-ko am·na gita nanggen mo, ia AC-ko an·ching am·na gita nanggen. An·ching da·ode iaming aro iaming dakemina cross multiply ka·gnok. 2.4 AC aro an·ching iaming iaming multiply ka·genchim ong·ode baita ong·gena 11.25. Dakemina an·ching ia AC-ko uchibak ra·rikgen, dakemina iako 11.25, dakemina iako an·ching uchibak ra·bagenchim ong·ode ka·mao ong·gnok. Aro an·ching iako cut ka·engon baita ong·man·gena. 2 ong·jawa. 4.5 ong·genba mo, 4.5 centimeter. Ian answer ong·aihane. Dakemina an·ching ia AC-ko am·na gita nangaba mo, ia AC iani ro·ako an·chingna baita man·ahana, ianibo 4.5 centimeter. 4.5 An·ching iani ro·akode man·aha AC. Iani 4.5 an·ching man·aha. Dakemingna, na·simang name rikbo aro na·simang ma·sijagenchim ong·ode, video-ko double double niaibo mo, unode na·simang ma·sina gita man·aigen. Dakemingna, da·alni video-de ian ong·aigenok, nisoenggipa sakantikon mitela.